El nivel, pucha, hay unos monstruos de ser de ola grande, son secos así a nivel mundial y para mí es un honor poder competir con ellos y representar a Chile ahí con el Dieguito en la final. Así que ojalá que nos vaya bien al Diego o a mí. Así. Ya, igual demostrarle a los que nosotros también sufrimos. Medina y Twiggy, me, it's okay. Had fun.